Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan te status toh kina check kuribo aro etu hi nohoi kena tate toh hoile account detail kina janibo paribo. Kunba notun beneficiary khan para toh hoile etu status check kura aro account detail previous laga installment toh kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu dekhai dibo koina short para etu video banai na ase, ekelog sabo. First te moikhan toh hoile account detail aro previous installment etu khan sob sabo karne Google te PM Kisan koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan nohoi kena beneficiary status koina ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile hodai ama khan dikhi thaka nishina yate toh hoile Farmers Corner koina interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile option toh bishi thakibo, hoile bi Know Your Status etu option ke click kuri dibo. Etu Know Your Status toh apni khan ke osor te loi ani di kena dikhai di ase. Yate toh hoile Know Your Status ke click kuri dibo. Know Your Status ke click kura piche te next page toh ena khulibo. Yate toh hoile Enter Registration Number koina ekta option ase. Tate toh hoile hodai apni khan ke koi thaka nishina NL para start kura toh hoile registration number toh yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo. Aro etu piche te Get OTP laga button ase, etu ke simply apni click kuri dibo. Etu ke click kura piche te apni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo. Poila laga OTP toh hoile charta number ahi thakishe for OTP, hoile bi etia para toh hoile notun OTP toh hoile six, soita eneka ama khan dikhibo pari ase. Etu karne your one time OTP yate ase to register on PM Kisan, etu laga phone number registration kura te hi ahibo. Etu OTP toh hoile apni registration kura farmer portal te registration kura te hi etu OTP toh ahibo. Etu note down kuribo. Ena kurina next te fill kuribole ase. Etu karne next te kina fill kuribo dekhai dibo. Yate toh hoile next page ena khulibo. Age te dekhai dia OTP toh hoile yate fill kuribo. Enter OTP jaga te fill kuri dibo. Ena kurina Get Data ke click kuri dibo. Get Data ke click kura piche te next page toh ena khulibo, personal information koi kena. Yate toh hoile apni laga detail toh sob yate dekhai dibo. Aro Update Your Details koina click kuri ase koile tate bi apni laga update kuribole pai jabo. Update kura toh hoile eKYC OTP based koina dekhai dibo aro alag update bi tate dekhai dibo, Update Your Detail ke click kuri ase koile. Hoile bi apni khan ke etia dekhai dibole laga toh account details aro previous laga installment dekhai dibole ase. Etu karne next te sabo. Yate toh hoile eligibility status apni khan ke hodai koa nishina land seeding aro eKYC status, Aadhaar bank account seeding status koina tinta option toh ama khan dikhibo pari ase. Hodai ama khan sai thaka nishina land seeding toh nohoile bi moikhan la state te toh hoi jabo, tate toh pai jabo. Kile pai thaka nishina aro bi pabole laga ase. Kile koile land seeding nohoile bi farmer khan laga tanka toh pai thake. Etu karne etu laga toh eman mon dukh bi nai. Asol toh tinta bi yes hobo lage koina ase. Hoile bi land seeding nohoile bi tanka toh pai jabo koina etu bi koi di ase. Aro niche te ekta box te View Account Details ke click kuri ase koile tate apni laga account toh details sob tate pai jabo. Aro View Account Details ke click kura time te apni laga account toh details pa nai koile toh tate next installment toh napa hoi jabo. Etu karne View Account Details toh apni kineka ase, account toh thik ase na nai koina etu ke click kurina sabo pare. Etu ke click nokura age te first te apni khan ke dikhai dibo. Red para likhina thaka toh hoile disclaimer koina ase. Apni jodi Aadhaar toh account te link kura nai koile toh link kuri lobi. Etu link kurise koile toh 15 days major te apni ke yate portal te already link ase koina dikhai dibo. Etu karne apni khan DBT link kura nai aro bank te Aadhaar seeding toh kura nai koile toh apni laga account te PM Kisan laga poisa next installment, second installment, 20 installment toh hoile napa hoi jabo. Etu karne etu 15 days major te apni account te Aadhaar seeding kurise koile toh yate display kuri dibo koina Aadhaar seeding nokura khan karne etu bi apni khan ke dikhai di ase. Ami yate napuri thakibo, apni khan etu red para likha ke bhal para puri lobi screen te koina etu bi koi di ase. Etia age te koa nishina View Account Details ke click kuri ase koile ki dikhabo, ama khan etu View Account Details ke click kuri sabo. View account details ke click kurise koile toh yate eneka dikhai dibo account details koina. Yate toh apuni laga payment status aro payment mode, bank name, account credited, aro UTR number, credited on, etu khan sob toh details yate dikhai dibo. Aro apuni laga account toh details nai koile toh yate eku bi show nokuribo, plain koina dikhai dibo. Aro hodai pai thaka laga poisa nohoile apuni khan laga farmer tanka installment pa toh hoile yate details dikhai dibo. Yate toh hoile payment status toh 16 installment payment pa toh hoile ami khan dikhibo pari ase. Etu karne account details bi hodai check kuribi, etu status toh koina etu bi koi dia ase. Aro yate simply ami khan close button ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dia piche te latest installment details koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh koa nishina installment laga details toh yate sob dikhai dia ase. Screen te apuni khan bhal para sai lobi. Aro FTO process toh yes ase. Jodi apuni laga poisa toh tanka toh pa nai koile toh no koina dikhai dibo. Aro status toh declare ase koile toh yate no koina sign dikhai dibo. Hoile bi apuni laga farmer status toh sob thik ase koile toh FTO process toh yes koina dikhai dibo. Etu toh hoile already poisa toh pai loise aro FTO toh apuni laga eku diktar nai koina yate yes koina dikhibo pari ase. Aro previous laga installment toh kenika ase etu khan sob toh installment 1 para 16 tak check kuribo pare. Apuni laga installment koile toh etu 16 installment lekha jaga te click kuribo. Ena kurise koile toh apuni laga previous installment toh sob tate detail dikhai dibo. Paise na pa nai ki account te paise, Aadhaar mode ase na account mode ase, sob toh yate details apuni sabo paribo. Etu karne previous laga account sabo karne 16 installment lekha etu ke click kuribo. Etu 16 installment ke click kurise koile toh yate toh hoile installment 1 para 8 tak ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile ekta dot circle lekha etu ke click kurina apuni laga previous toh one by one apuni sabo paribo. Aro next te toh hoile 9 para 16 tak ama khan dikhibo pari ase. Yate toh total toh hoile 1 para 16 installment tak etia pai loi kena ase. Etu karne previous installment etia 1 para 16 tak toh hoile apuni previous laga installment toh apuni check kuribo pare. Tate sob detail thakise koile 17 installment toh eku diktar napai kena pai jabo. 20 installment toh hoile sob all India te pa toh ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi amar state te toh hoile etia tak 16 installment pa toh ama khan dikhibo pari ase. Aro kunba toh hoile registration kura hisab te etu installment toh pai jabo. Kunba 15, kunba 16 aro kunba toh hoile 17 eneka registration kura hisab te etu installment toh pabo. Hoile bi yate toh hoile 16 installment tak pa toh ama khan dikhibo pari ase. Etu karne apni khan ke account details aro previous laga installment toh kina check kuribo online te etu la opor te kunba beneficiary khan para toh huda baji kuri thaka karne etu apni khan ke short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.